Бүгүн Россия печатин күнүнөн правительство маңнай күн үмөрдө ажетигер бастың үлелаг журналистарга истиңе арданана. Аймнялаг үлелаг Джон Сударстын айнагарада туттулар, кинилер орталоругар сахасырен культуратын үтүлаг үлехетте жиген сонунара кагыт редактор Алексей Матвеев, сахасыре кагыт журналыга Татьяна Павлова келдилер. Илдархан грамотатын көрүлген у суран альманах редактор Афанасий Гуринов тутта, сахасыре кагыт рытайчыта Раиса Сибилькова эме белетенне. Онтон 2016 сыл төмүгүнөн сахасыре кагыт журналыга Василий Никифоров, Бағалай Күлімнюр Аднан Государственный Бремени, Сахара Аджетін редактора Валентина Петрова, Афанасий Ларионов Аднан Ильтумен Бремейтін тұттулар. Бидел ақтыр бидел нағарделен тұрамыд бұ нағарада тіксеу бидінен өрәбіт, көтәбіт, өрәбіт өттімін ұра хоқпаллаға де. Оны күтті бұ нағарада бейге деген сонынлары қағыт редакцията, коллектива, бары белгілілен, ұлбыт сыралаған үлілебіт, сынабыла бұ демет бейге бәбіт тұқылды бұт. Оны оттан мақтана бұт. Туын үлілі бітірі болыға дейіндекетін. Тұқ бар күйіқ бұтынан, білі бітінен, оны тұтырырылып, сұрықтыры тұлырықтақ бұт, яғни бұт.